social media mate lam rihing ripin pen tadi ta Karbi Anglong arat aphan nangtum isi message mate isi birta keme, laso kethanji pu abang, laso nangtum bangso thalo, laso aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat aphan tame, laso nangrangdun kadokave itum Honghari mate itum Chokri Phiju akhei barim kadokave aphan ta aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lalo pini dak itum Diphu rongsopi along Paipai pini tarik 1 lo, tarik 2 lo, Bhomta, lagi pini Bhomta 2 lo. Lasi nelitum dak Diphu rongsopi along sitame, dak Ronghang hem along nelitum Karbi akhei, Bongkuru, Karbi akhei aphan isi kenangsot, laso itum adhorom amen mate anim, laso irji pu aphuthak itum kedamtang sitame aningkan aningkan pen sitame kachingvai ingsai bomlo. Tame non apor abang ke non nangkedelo itum. Lasi India itum population census nangkedelo, pini pen pangchenglo. Lasi amatsi nelitum kadokave nelitum dak Nilip Nihang, Chinthong, Rongkhang, Ambi pen dak nelitum lindok bak seket sitame, pen dak pu Nilip Nihang kedo itum dhorom asong kenangkoklo, dak itum do, alangtum pen sitame chingki chethanlo, kedamtang arni pen sitame chingkilo, ta pini sitame itum chingkilo. Lasi penap Paipai tarik 3 abang ke, nelitum tarik 11 apor abang ke, nelitum Ronghang Rongbong Rong Arak along pen nelitum recho pen danglok lapen lindok bang sirkep pen nelitum hadak pangdak ponpo pusi pini kadokave pini Karbi Anglong arat sitame aphan sitame nelitum paistar bat pen thanpo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat sitame laso nelitum recho atum pen pangdakdet aphi abang ke, alangtum sitame Karbi Anglong arat itum Chokri Phiju atum an abang ke itum Honghari pusi chetok nangpo pusi, penap abang ke pangdak ponpo pusi nelitum pini alangtum thangsi itum aphan ta khatang. Lapen nelitum pini laso kachingvai pon along sitame, ladak Nilip along kedo itum Buphong asar pen danglok, Hima asar, lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei atum sitame, Kara atum sita do, lasi hadak Rong Arak alangtum penap Baikri isi nangpili pen, laso nelitum Honghari pu laso amen kapangdak ponji, Karbi akhei along itum dhorom amen ir ponji laso pangdak lapen ke alangtum sitame lapu Nilip kedo Hima asar pen danglok, Buphong asar pen danglok, lapen dak Kara atum, Karbi Anglong Rong Asar Amei atum sitame hadak vang nangpo. Lapen ako nelitum kedo sitame alangtum aphan pilipo. Laso kedo ateng pen alangtum hadak Rong Arak penap Baikri isi apor nangpili pen nelitum Karbi Anglong arat itum la Karbi akhei pu nangkoklo, itum khei barim lo, itum ke Honghari Chokri Phiju arat an abang ke, itum penap abang ke Honghari pusi pangdak ponpo pusi pini dak Diphu rongsopi along sitame dak Ronghang hem pen Honghari dak amei pulo, Jensing Ronghang ahem nelitum laso kachingvai pon padolo. Lasi penap abang ke nelitum Baikri isi apor abang ke nelitum pangdak ponpo. Oi, nelitum dak lake chingvailo, nelitum dak Tokjir pensi pangdak ponpo labang ke. Lasi Karbi Anglong arat dak chohong phrong pamelo, labang ke penap abang ke si itum phurkimo mate itum Karbi akhei anak kesung kedamtang sitame ningkan 10 pusi lo itum laso dhorom amen mate nim amen kachi-irji pu, ehak asong atum do sitame nelitum recho ahin pensi penap pangdak ponpo labang ke. Lasi pini nangtum social media paistar abang aphan sitame nangtum nangtum phalo nangtum.